sw e. Khou gay e, peyna khang. January date 4, 2024, Ravguangc rui tingnei kaganv gaymei, tingkum kaganv gaymei tiiloumei tuang thuanckuna bam gaymei bam khou yam a rey liangmei tuang swna tingkum khang nzauc ta bam tuang the. Temple khou hei nai the se. Khunggukmei guayna ta tirun pan, tiluak pana, tigut tuang. Khungguk rui nam si how ni nai ding e. Lightning mang to kau ni si. We were there inside the temple for around 2 to 3 minutes. Video de di de. Oh. Tama. Lotus Temple hei guna, guzauclouna taw padak khuni bam tuang the. Tingkum gay pun the, suri, ri, ri. So we plan out little later because of the weather. It's very cool today, especially, and yeah, therefore we plan to go out little later, and unfortunately, the sun has set suddenly right after we move out from Lotus Temple, and right now we are going to enter here. We are on the entrance of Qutub Minar. Qutub Minar lungc khou gut ta khang twna ta bam the, nian thu nian mei the, sei swna ta bazi bam khou ra. This is the ticket to Qutub Minar. We just bought it for 40 rupees per person. Taw Qutub Minar tuang gate gut pun the, ticket la tana lupa dei dei la e. How gut khang the. We have reached Qutub Minar. We just entered from the entrance, and this is one of the gate. This is located in Mehrauli in South Delhi. And of course, we are hoping to visit it little earlier. However, it has got dark, and we are right here, though it's little later. Hei ha Qutub Minar tuang gate the. Mehrauli twna kawmei bam khou, South Delhi khou e. Na, hei ta the World Heritage tuang sai akhat swna Qutub Minar twna kawna bammei tuang pillar ta hei ha the. Tau kai sin. This is how it look like in the night when you visit Qutub Minar. It's very beautiful with the lights and everything. Yes, we are moving. Qutub Minar tuang lung khou i ha gutna bam tuang the. Lotus Temple khou ruina tapak khou tu gay bam tuang e tiki. Mata khatna dak rui kumna tingsei nei mik twmei thu. Zing khap hak gut tarap kana. Zing thu zingmei the tiki zingmei tuang view kuni kumna how gay ran, how gay si kum de twna ni kumna khalou e. Qutub Minar ta bam khou heimei pillar ha ti si. Hei foreigner nunc ni visit swna Qutub Minar tuang lam kiu tabui cho twmei tei hei a zauna bam tuang the, kaniw guay kaphianna dim duan lana guides tuang help lana bam tuang the. Qutub Minar ha katuang kasan kauhmei hei meter 702.5 daw ma kauhmei pillar the. Ma one of the World UNESCO Heritage khat e mi ha. Mi ha India tuang one of the oldest city, Lal Kot twmei bam khou Tomar Rajput twmei rui founded swloumei. Heikummei tuang UNESCO World Heritage Site swna bammei tuang 72.5 meters kauhna ding makmei Qutub Minar the. Zing thu zing the tiki kumna how ai si e. Hei mi ni kalun cham khang blogger khat the. Zi tu zi mei ki kumna bitna hak rammei tuang ni koi ta khou tui tha. Zi bammei ta sin churi ai tiki the ku na kumna tatna bam tuang the. This is how it look like in the foot of Qutub Minar. And when you enter beside that, just right to the pillar, you can see this view. And there are lots of monuments built here. It's so beautiful at night with little bit of light around. For today, guys, I hope you enjoy the view. I hope you enjoy the view. This is the tallness of the Qutub Minar pillar, and this is how it look like when you just look upward right from the foot of the pillar. And here's the gate. How gay e, mpeyna khang tingkum kathan parapmei tuang suaihiam tei ni guay. Kabam gay gaymei bam khou ni guay tat lana Ravguangc tuang bansiam hamh mak ge ti the, Ravguangc na tiiloumei tuang ningting paan khou rui na maansei na na nunc pi khou rui pat lana kasiamhloumei tuang monuments nunc how gay gaymei tuang bam tei zauc lana damcloumeipu tuang tiiloumei ningting paan khou rui inspiration pangna kasiamhloumei bam nunc zauc lana aniu ni heikumhmei nganvna rey kummei nunc halungclouna bam pu e. Twmei ta le kachauna tingkum kathan tuang kabam kabam bai bai baihmei tuang environment tuang motivation phu lana ni guay ni tat lana tingkum bangbi khou tingkum gaymei kum sw khang guayna khang kumna tat tang ngam makmei nunc kani the. Tizauclouna bammei tuang the, zing tu zing the. Kumna 2024 khou gay liangmei tuang tingkum swna guayna lung khang 2023 phauhmei nunc khou lungc guang the, lungc guangmei kaikei kukumei guay ta amuhlou lana mi tuang tingkum thu gaymei kum sw khou twmei tuang machun khou telai ni huaymei ganv lana bammei u thu kummei tuang machun ramh bam khat khou rui kariu padatmei tei phing lana mei guayna zauc lana lungc lana bam khou twmei tuang hei.